I be bataa la le. Haa. N maŋ a fo i kana futuu fentiyo ye, woto tubaabu duu maalaŋo ye. Woto kana futuu moo ye miŋ fisiyaata i ti, n maŋ wo fo de. Hakkiloo. Hakkiloo be kunkoloo le kono. Kunkoloo be dunoo kamfaloo le kaŋ. A be dunoo kamfaloo le kaŋ. Kana ɲiŋ dunoo laa i kamfaloo kaŋ, i niŋ a be tiika-tiika la duniyaa kono, feŋ te jee. Think before i ka duŋ jee. Kambaanoolu minnu i niŋ i ye a associate. Fo bii i lafita futuu la, moo naata ko a be futuu la. Kana rush i ye i faŋ dii a la wo ɲaama. I ka nte Samba dii miŋ je tenteŋ. Aniŋ i la wo kambaanoo. Aniŋ i la friend na wo kambaanoo. Aniŋ i la wo friend na wo ex keemaa. Aniŋ i la ɲiŋ friend miŋ na futuwo be koleyaariŋ a bulu. Aniŋ i la wo friendoo miŋ na futuwo banta last year. Aniŋ ite faŋo miŋ ye a loŋ ko i la futuwo banta last year. Wo kewo tuma la miŋ na mu Gambiyanoo ti. Ntolu bee daajika kiliŋ ne be n na. N fisiyaata ɲoo ti le doroŋ. N fisiyaata ɲoo ti le. Wo kewo miŋ ye i yankaŋ kati, i bataata a bulu. Doo naata wo fanaŋ ye i yankaŋ kati, i bataata wo fanaŋ bulu. Kewo miŋ lafita i futuu la, time-o dii a la, i ye a read. A be action-o doo tandi le la. Mandinkoolu ka a fo niŋ i ye fuusoo moyi, a ka buwo le kibaari. Ka a fo ko haa, i ye a loŋ, kewolu maŋ ke kiliŋ ti. Wondoŋo le ye a ke nte la, a si ke noo kee doo bi naa, wo te a ke la n na. Wo sooneyaata. My sister, i fanaŋ, wo sooneyaata. Kewolu bee maŋ ke kiliŋ ti, n bee ye wo loŋ ne. Hani hadamadiŋo niisimaa, a ye wo loŋ ne. Ɲiŋ jamaanoo la ka a fo kewolu bee maŋ ke kiliŋ ti, a buka fo wo ɲaama immediately. I ka 2 days taa le janniŋ i be wo wordoo fo la banta. Wo kumakaŋo janniŋ i be a bula la. 2 good days taa, i ye i miira. I ka muŋ ne fo? A be jee le de, minnu be jee, i beteyaata n kono, i be jee le. Wo soto mu jata nono ɲinoo le ti. Kewolu bee maŋ ke kiliŋ ti. Thank you. Bari janniŋ i ka futa wo kee kendoo la, kee fuurinjelu le be i niŋ wo kee kendoolu teema. A siyaata. Doo ye i yankaŋ kati. I bankudiŋ ɲoo le mu. Fulanjaŋo ye i yankaŋ kati. I bankudiŋ ɲoo le mu. Ɲiŋ sabanjaŋo naata ko a be i futuu la, time-o dii a la foloo. I ye a jiibee. Daajika wo daajika, i ye a je jee a strength. I si a loŋ i ɲini waatoo a be wo le kono, a maŋ lafi i ye a konoto daajikoo loŋ. A ye wandi daajikoo le fuu naŋ, woto a ye a luwaasi naŋ, a be i ɲiniŋ kaŋ wo le la. Niŋ a ye i futuu, ali dunta futuu buŋ kono, a ye bundaa soroŋ. Wo taamoo la a be palanteeroo yele la, a ye wandi daajikoo ɲiŋ yoomu banta jee to, a ye palanteeroo soroŋ. I ye a la real daajikoo je konoto. Musoo doolu disappoint. Kabiriŋ kewo be i futuu la, i maŋ a loŋ nuŋ. I korontota, i taata futuu jee. A daajikoo naata lankenema futuu buŋ kono. Nimisoo ye a maa. A ko had I known. Bii kewo, kana koronto ka futuu a ye. Kana koronto ka futuu bii kewo ye. Futuwolu siyaata ɲaameŋ ka baŋ wo le ɲaama. Hakketu mu nuŋ, ali ka dasa loŋ na le. Sunkutiyaa kambaaniyaa, i ye a balundi jaŋ ne 8 months, 1 year, 2 years. Doolu la kambaanoolu faŋolu ka i tamoolu le lipa. Doolu faŋolu bi jee wolu le ka i la kambaanoolu sponsor, ka mobileolu saŋ i ye, ka samatoo saŋ a la kambaanoo ye. Woto a ye kodoo kuntuŋ a la kotoo kee le bulu. Woto a faamaa bulu a dee a la kambaanoo la. Kanoo doolu keta koɲoo kaŋ jaŋ, ŋa kanu siifaa doolu je ɲiŋ koɲoo kaŋ jaŋ. Kaabiiloo niŋ ɲiŋ society kono jee. Wo kanoo te to sunkutiyaa kambaaniyaa. Ite sunkutoo ye sunkutiyaa kambaaniyaa balundi jaŋ ne kari jamaa, woto sanjoo. Wo duŋ mu kambaaniyaa le ti sunkutiyaa, wo be siiloo le kaŋ. Niŋ ali ye ɲoo daa tee jee, ali ye ɲoo tamoo lipa wo jee. Alifaa jumaalu bi naa la ka wo dadaa? Ɲaaka fayida kuwo. Ite ye ɲaaka fayida kuwo balundi jaŋ sanji 1, woto kari 6, woto sanji 2, i ye kuwo bee muɲa kambaani kenseŋo ye. Kewo naata nuŋ from nowhere, a ko a be i futuu la. I ŋoomata ka kari kiliŋ faŋo dii wo la ka wo kewo read. Kambaani kenseŋo, i ye sanjoolu le dii wo la jaŋ. Kewo miŋ be i futuu la, anduŋ niŋ wo kewo ye i futuu, tenteŋ kuu loŋ fo kaburoo kono. Niŋ moo taata futuwo kono, a buka lafi ka finti. Niŋ i ye a je moo fintita, situation-o le tiɲaata, wo le ye a fintindi. Bari moo wo moo ka duwaa ɲini i la futuu foloo ke i la futuu labaŋo ti. Kambaanoo naata naŋ from nowhere, a ko a be i futuu la. I ŋoomata ka kari 3 dii wo la ka a daajikoo korosi. Kaatu i ka taa i laa wo le buloo kono, i ka taa i laa wo le kooma, anduŋ i be tara la wo le duuma, wo le be tara la i kaŋ santo, wo le be ite mara la. Miŋ ka taa i mara, i ɲanta wo loŋ na le. Ali ntolu loŋ janniŋ ka ali futuu. N karaŋ, janniŋ i ka n ke futuu. N daajikoolu tamee. Kari kiliŋ kono, i ye a daajikoo jiibee, a ye beteyaa miŋ ke i ye, aniŋ a ye jawuyaa miŋ ke i ye. I ye a la naasoo jiibee, i ye a calculate, niŋ ŋa laa ɲiŋ buloo kono, n be tara la alhaali jumaa le to. Kari fula kafu jee, i ye a daajikoo korosi. A la kata kuwo niŋ a la naafa kuwo, a la seetaaniyaa niŋ a la lanfu kuwo. I ye wo bee balance. I ye a calculate ka a jiibee niŋ ŋa laa ɲiŋ buloo kono, n be tara la laariŋ fannaa muntoo le to. Ɲiŋ be nte handulu kaŋ ɲaadii le. Kari saba dii a la, hadamadiŋo si beteyaa ɲaa wo ɲaa, niŋ tiɲaa daajikoo be a to i ka a loŋ ne. Anduŋ, ali kana a tandi ntolu la ko n be Ala le batu kaŋ, nte ka n na time le batu. Niŋ i ye wo tandi kewo la, ite ka strategy le create a kuŋo kono. I ka strategy le create i niŋ a teema. Woto i ka lampoolu le mala a ye pour a kana takiŋ takiŋ a be manipulate la ɲaamiŋ. Kana a fo kewo ko n be kee kende ɲinoo la. Kana a fo kewo n be kee kende batoo la. Kana a fo komi i be Ala le batu kaŋ jaŋ pour a ye kee kendoo naati. I daa soroŋ. Kewo le ka diyaamu i ye samba dii. Ite as musoo, niŋ nte loota i ɲaatiliŋo, ite ko ite ka kee kendoo le batu. Niŋ nte mu criminal ti, nte le be a tandi la ite la ko nte mu criminal. No, n be n faŋ deŋ na moo kende kuloo le koto. N be n faŋ muura la moo kende kuloo le koto. Ŋa duŋ naalu kaŋ, ŋa n faŋ muluntaɲooyaa moo kendoo la. Hakketo muŋ n lafita miŋ na, wo ye succeed. Kana i faŋ fo kewo ye. Niŋ kewo naata, a ka a faŋ ne danta ite ye. Kana a fo a ye miŋ mu i la lanjuuroo ti. I de ye a faŋ danta i ye. Kana i la problemoo fo a ye, i lafita miŋ na, i maŋ lafi miŋ na. No. Futuwo bula a ye kuruntu a faŋo, a ye kuruntu a faŋo, fo i ye a loŋ ko saayiŋ a futata level le to miŋ i ye a loŋ ko saayiŋ a developta fo a kenta. Wo koolaa i si naa i la rulesolu landi a ye ka a tandi a la ko ite mu ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ti, yanniŋ futuwo be siti la. Bari wo kono wo be a tara la ite ye i deyi le, i ye ate keetoo read, i ye a daajikoo read, a naata i kaŋ ɲaameŋ i ye a read, a ka kuma i telefunoo kono i ye a read. Niŋ musoo diyaata a ye le, i kana i faŋ fo a ye. Ite naa i kaccaa de normal, i ye i daa zip. I ye a bula a ye a la kese kendoolu juruma. Wo kese kendoolu niŋ kese fuuriŋolu minnu be ɲaamiriŋ, i ye kese kendoolu niŋ kese fuuriŋolu balance. Kese fuuriŋolu wolu le mu muŋ ti, niŋ a ka jeene kumoolu fo i ye, a ka jeene kumoolu naati i ye, a ka i kenkeŋ jeene kuwo to. I si a loŋ ko musoo diyaata a ye. It's a sign of what? Niŋ i futuuta i be bataa la le. Kaatuŋ kabiriŋ a ka i chase, a ye i chase lasiloo miŋ na, fuwo lasiloo lemu, jeene kuwo lasiloo lemu. Musoo diyaata miŋ ye, a buka musu kuwo tu jee niŋ a be musoo doo nooma. Niŋ ɲiŋ si diyaa n ye noo, Facebook o ka programoo twist. A ka musoo la profile select, wolu ka n jiibee, kewolu kana n moyi, n ka miŋ fo musoolu ye. Because n ka ɲiŋ miŋ fo, both musoolu niŋ kewolu le ka n lamoyi, kewolu be strategy soto kaŋ jee le, ko Sambadi be musoolu kunindi kaŋ ne. Haa, ntolu fanaŋ ka a moyi Sambadi miŋ na saayiŋ, ali ŋa another strategy create, because Sambadi ka i saafi ɲaameŋ, Sambadi la diyaamoo to, ali ŋa strategy ɲiniŋ. Woto n baariŋ musoolu, ali koleyaa, wo lemu the best solution ti, ka koleyaa. Itolu si strategy ɲini jee ɲaa wo ɲaa, ite ye i faŋ muta konoto. Kana a tandi kewo la ko ite be kee kende ɲinoo le la. Kana soŋ kewo ka jeene kumoo fo i ye baake. Niŋ a ka jeene kumoo fo i ye, a be i suufoolu soso la. Anduŋ i maŋ ke wo moo timmariŋo ti Isilaamu kundaa to misilimoolu kono. Ala be loo la miŋ kooma, a ko a be a defend la, jeene kumoo te a duŋ na. Tuma la miŋ na ite mu sunkutu kenseŋo le ti ntolu ye. I si a loŋ ko Seetaani be biti la i kooma le. A ye kumakaŋo dundi ntolu daalu kono, n kuŋolu kono, a ye neŋolu tu n kaŋ. Niŋ ŋa kumakaŋ wo kumakaŋ landi kuu ke, a be i tuloo fatakaji la, a ye duŋ a kono, a ye sii kuŋ keŋo kono kuu ke. Because now, Seetaani be feŋ ne dépense kaŋ. A be ite blackmail kaŋ ne, ka i blind, a ye kewo neŋo tu n kaŋ, a ye a kuŋ kono tu n kaŋ, a ye kumakaŋo landi jee. So niŋ a ye jeene kumoo fo i ye, wo be diyaa la i suufoo ye le. I musu jamaa neenee wo le kamma. Fo i taata i ye futuu. Futuwo ye a fasi. Hakketo muŋ, i ye a soso jeene kuŋo la, jeenoo ye a fasi konoto. Bari a maŋ kewo accept Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. I ye a je le ɲiŋ Ala niŋ maata n na futuwo be siisii la. Fire serviceolu te faama la jee. Luŋo luŋ i bi naa jee. Ali a fo Adama Barrow ko a ye fire serviceolu departmentolu provide. A ye create dulaalu to because futuu baŋo saayiŋ, fire serviceolu ɲanta loo la le. Futuwo doolu kono dimbaa le be wo to. Dimbaa faamata bo la Gambia, ali maŋ dimbaa faama la bo la Gambia. Bari n na ɲiŋ fire serviceolu saayiŋ i la dookuwo, they have to be serious now. Because futuwo doolu kono, it's just like a Dan Zahir. Woto Palestine niŋ Pakistan. Woto Iraq. Kabiriŋ i ka taa America la bunjaŋ baa bom.